Okay guys, non nelitum Nagaon town pen dambomle yo lapu ani pen. Non nelitum kedam lake Taralangso dambomle yo. Sala ni. Mesen, non pini ke Taralangso dampo apot, enjoy full, enjoy full pini ke. Un-an lo ni jirpo pen. Kalang lo yo, non nelitum banghini dambomlo, jirpo tame Taralangso si nanghong lo, hadak Manja si do. Taralangso mane Manja si nanghong lo tame ke. Corona do umar hedi, bus bai, dikupher hat lo yo. Arje chepaklang kle. Arje chepaklang kle ya. Nagaon town pen non dambomlo. Taralangso. Dei ha, bye bye. Hadak le chetonglo nante. Nangli chili yo, non nelitum kedo lake hotel lo, ya, dak Manja si dolo non nelitum. Nangli alo yo, lapu sahan la chetonglo ya. Hai. Dak si dolo yo, jor pen. Sitera. Lapu ni dak, para ni. Kelak ong si sangjoi le yo, dujoi lo. Lasi non nelitum yo. Nangli rok pen sak er, dan nanglitum. Lasi non sak er yo. Alangli ok ri ok aja. Ko lang phan ta sab so bichok. Ma neli ta sab ujun lo, biar hedi. Lasi ante mo, warne chetong sul nang dei ho don nanglitum. Taralangso program lo. Oh no. Lung. Keren deh. Okay guys, non ke yo, car lo si dolang yo. Ilo adim dam alang, boha adim at, Manja si dolang ya, lo sim ke. Kawai he, padi pane lele lang yo. Ha, lak dugan lo, Nagaon pen ma. Alangli ke driver lo yo, nelitum driver. Hello. Oh, hi, hello. Yo, non. Kedampo pulo. Barpo pulo, boha along an pali lang pu yo. Nanglitum. Boha along an pali det si, nelitum ningve ajo si, KYF adim an abang ke palipo. Lasi nanglitum sitame, nanglangdun-ik bom tha. Okay, don marli, ju-et jun-et pen non nelitum kebar thuli yo, non nelitum dambomlo lake Taralangso KYF along ansi non nelitum palipo, non Manja pen dambomlo yo. Ajo kangting thuan lo yo don marli atum. Nagaon pen vangder klui mat hedi. Fourth Karbi Youth Festival 2022, Artist Village, laso along tame non itum dambomlo. An pen ke dak Terang along tame Chinthong Terang ta pade ponji. Okay guys, non nelitum nangle ale ya. Non nelitum ke dak KYF along si dolo, Taralangso si dolo. Lapen lapu alangli, okay, hai, Dorsing Terang tame dolo ya ladak. Oh. Ta, alangli. Yo, nelitum dak si dolo, Langdeng, Chikeo, Narkep, Karbi Riso Nimso Rong Aji kipi dak Taralangso along. Nelitum dak nanglelo, ning arongpi lo, langle-pi kali, lasi non abang nelitum Amena havar Chinthong Terang along damji pusi nelitum chesik. Lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik bom tha don marli atum, non nelitum Chinthong Terang ansi nanglitum palipo. Okay guys, non nelitum Chinthong Terang nangle kaikali yo. Chinthong ajon along non nelitum vangbomlo. Vang vang ka. Amri KCS zone lo lake yo. Amri KCS zone. Lapen adunthu labang ke nelitum ahavar pen nangchepatedun aterang lo, don marli atum mate ajon lo. Chinthong Karbi Jutang Havar Amei pen. Dak Diphu Taralangso KYF along sitame monit penang an do jo don marli atum. Arat dovik anjo. Lang khanang ilitum sitame non ilitum kepaleji lake Semson Sing Ingti achetai along si nelitum palepo don marli atum. Arat pen atum non performance bomlo, lasi hadak ansi nelitum non paledun-ikpo. Last night amat hedi. Monit ke monit jo don marli atum. Oi, oi, Chinthong. Along kam sitame nangli payo. Non ilitum kedo lake ladak Semson Sing Ingti achetai along sitame yo, ladak ilitum rock band atum non performance bomlo, lasi ilitum lasi langdunpo alomso. Ladies and gentlemen, please give it up for And we have Josh on the bass. Kenneth on the drums. And I'm MC. Lions in the cage. It's time to start. Nothengpi along abangke apor do-o lo amatsi close chek pusi pu, lasi nelitum abangke adung an ke palilelo. Ladak ansi nangpali cholo don marlitum. Lapen non nelitum nangpalithu lake Singmirjeng achetai along si dolo yo don marlitum. Singmirjeng stage along si dolo yo, dundun bom. Lasi ladak pusitame arat dovek anjo.